nelihin pen pherangke abitung atum aphan, alanglitum aphan nelitum kachopha, alanglitum kevang pen ning chingduklo. Kedamtang nini nithom angbong, neli atarik ke puthekthedetlo, nini nithom angbong, 13 tarik pusi pu, labangso angbong puthot Chinthong Ronghang lapen Farming Society pu atum ladak inghan phule athepi alam ke Sainik School pu, laso alam aphuthak alanglitum kabor-i pen labangso alam nelitum inghan phule asor aphan isi lam ne kipi do lapen lahai alam ta badu amonit atum ta ba kedo-an Karbi Anglong asor ta chinilo pen alanglitum aphan lason thakthak ahin ahin pen lamvoi kipi atum ta dolo. Lasi puthot non nelitum atirikam ahin pen lamvoi kipi aphan pini alanglitum aphan chopha lapen ke labangso alamvoi aphrangsi abang neli kipudamji abang ke lake Chinthong Ronghang. Chinthong Ronghang pu neli kamatha damlo tangte, athema Chinthong Ronghang pu abang ke lake isi rong asar rup asar atumlo pusi neli kamatha dam. Lasi Chinthong Ronghang pulo tangte pirthe monit atum ba ekhei angbong sitame akechok kechokche pen ke kedorde kephuphe kipi nangji atum, kelang nangji atum si la Chinthong Ronghang rong punon ba bahere punon, Karbi Anglong a-Chinthong Ronghang pulo tangte amen si Chinthong Ronghang putangdetlo mati, lake kadokave aphan ta roponlo. Lasi ladak angkang chotchelo. Lasi labangso atum a-group pu abang ke lake rong rup keboi kesung lapen ke kedorde kephuphe, rong koson ma, kosonsi rong chukim nangji ma, kosonsi keklem kedam nangji ma, pirthe sangtet sangtung kosonsi kachirung nangji ma, lahai kethan pare atum aphansi neli ke kamatha dam ke Chinthong Ronghang pulo. Sitame non abang ke Chinthong Ronghang pu isi alanglitum dak kachipu pen labangso aphrang ke farming pulo tema. Labangso farming along non aphi Chinthong Ronghang pu alanglitum chi-irdetlo. Te kachi-ir pen labangso ajakong kapethe ponji aphan dong kachi-irlo ne, nete labangso ajakong kapejumji aphan dong kachi-irlo ne. Seta nelihin pen kamatha dam abang ke lake rong rup keduk kelak atum aphan kelangji atum pusi nelitum matha dam. Lasi ahoklo labangso Sainik School kebiji pu ladak rong rup arlo nelitum akachiningri sitame alanglitum inut bak ta ba ethe bak ta nelitum kachiningri along alanglitum joidude. Lasi labangso aphuthaksi pini nelitum ta press meet ta kehang nangkoklo. Athema Chinthong Ronghang pulo tangte kachelang nangji atumlo, kachingjinso nangji atumlo pusi nelihin pen pudam. Puthot alanglitum labangso farming lapen Chinthong Ronghang pu amen pen isi patta pu alam nangpaklanglo. Lake ahok. Labangso patta ke lake kedamtang angbong ke nelitum aphan nangpaklangkle, pini pen ke patta kurilo puta nelitum aphan nangthanthe. Pusi labangso patta aphan neli kipudamji ke lake alanglitum jakong kethe pen nangkeberji aphansi arleng kethe atum along ba nanene along latum ajakong chelongponsi labangso patta ke latum klemdetlo. Sitame labangso patta along 3000 bigha pulo, 3000 pura pulo. Labangso 3000 ke alanglitum langdamlap ta ladak ke kelongji adim ave pen ladak ke kachotiki alongle saide. Lasi neli pudamji laso patta ke non bang bang alam pen kipu ason thakthak lake illegal pusi neli puji. Athema pini penapsi latum bona klem vongvongsi kethe keding atum pen chingkisi labangso patta ke kaulai. Alanglitum pulo labangso patta ke nangtum ha circle office si langdam ta longji ba thekdam longji. Circle office sir atum ta nangpaklang thek. Bo ahok paklang thek nangkoklo. Athema hadak pen klem-etsi vanglo mati. Illegal klem-etsi latum vanglo. Laso patta longlo. Dokok tahailo. Langdam seta. Lasi labangso patta ke kadokave Karbi Anglong arat atum te mathadam tame. La kachibhong esek angbongsi labangso patta kaulai puta neli chinidam pen neli pudam. Lake kethe keding atum pen jakong kepisi circle office anta alanglitum kether kehap ba kebei lapu laben pensi labangso patta ke latum ke jakong pensi kelongdamlo. Labangso patta nelitum aphan nangpaklang ahok. Pen puthot neli kipudamji ke chukim alam. Penang an labangso Sainik School aphuthak angbong kethe keding atum la kebivekji akethe keding Chinthong Ronghang angbong pen a president secretary atum kipu alam do. Rong kachukim alam. Rong kachukim alam pulo tangte ladak ke labangso arong ke haku penta badu ta ave, doni donthom, nane Behem ta do, Tokbihem, Phangchohem la-anvet. Si ladak non la-an alam keklang abang ke lake latum ke rong asor kali. Lapu-an ta pudamlo. Tame rong kachukim alam pulo tangte nanglitum Chinthong Ronghang si kethek, lapen nanglitum Moja Kiya atum si kethek, kosonsi rong kachikim. Menmen rong nangtupak ladak si kar-omlukji abang ke badu arong ta neli theklongle. Don pho, don throk, don phli, lason vangbom vangbomsi ladak rong kimji si sar kachi-e nangji aron ta ladak chethan chethan rong chedai pen, nane rong tebok terai pen lahai klemsi labangso arong kekimji aphan abang ke badu ta lason klemji. Sa non neli chetheklonglo, na, 1986 along nelitum dak ke rong arlo don 17 plenglo. Hala ahut pensi aphrang alanglitum pulo labangso aningkan atum kachipu ke chipu jongjong pu bodi. Chipu jongjong seta hala kedo barim atum aphan ke amen thanpet nangpo ma, amen pavedet nangpo ma. Komat ma kedo barim laphan ke anong pathe nangji, pen alangtum aphan matha nangji. Hala ahut ke 1958 pensi kedo atum lo. Te hala ahut pen ingthum phlirsi non rong keman anta nelitum lahai chikomo dam nangkoklo. Lasi non ke rong lo nelitum ta. Si labangso arong kimdet aphi Chinthong Ronghang atum nelitum aphan nangkeklempi nangji, nangkedampi nangji abang ke akangjinso nangdo nangji. Akangjinso ave pulo tangte Karbi Anglong arlo ke bang arat atum nangkechoji aphan kali pulo bodi, non pirthe adang kachethang ta. Bang aso aphan longle kepek nangji kali pulo mati di. Non Karbi aso atum dak tebok pen le vang ta, rongber rongthak pen le nangchingrum sitame ladak isi arong puke lake Karbi atum si dak kedolo. Lasi labangso Karbi atum nangkedo ajoine si alanglitum rong rup kosonsi chukim chorang ma lahai nangthan pare nangji atum lo pusi neli ke alanglitum aphan pudamji rong chikim alam abang ke. Isi Sainik School aphuthak. Labangso Sainik School ke lake ahok nelitum aphrang pen ta pulo. Lake kahijim kali, kangkrin kali, athema lata isi bang company, central abostu. Lake badu ta khamkhe un-e. Tebonsitame ladak Sainik School nangbiri puke lake nelitum rong angbong pen dak. Alanglitum alongle do tahai rong angbong. Sitame labangso alongle abang ke alanglitum pine rat aphan kejalin ason, pine ason ason ake-e kesom paklang-on, lahailo neli ning kangsam. Rubber tame, kopinam laphansi farming pulo mati di. Labangso farming pen ke rong aso atum aphan, paunutiji aphan, kecho longji kelun, kejun longji aphansi labangso farming ke kapaklang mati di. Pen labangso farming along ke neli kachinidam ke, lake pura patta kelongji abang ke kali. Neli kelunai kamathadam abang ta. Ta labangso a-farming along ke lake allotment anchotji kelong. Lasonsi neli hako pen ta chinidam. Pen non seta neli lasonsi puji. Pen mo pen apatta kelong abang ke lake ahok lo. Latum kethe keding atum pen pine chelangsi lahai keklemdam kedamdam apot athema laso apatta ke alanglitum klemdetlo. Lasi nohok le nangtum langdam sitame longji pusi pukoklo. Pen ke puthot labangso a neli amonit amen sunselo, sitame Kasilet arong pu ta pu. Te labangso Kasilet arong, hoitu hakuku kedo atum, kelu kelom atum chongdat chotlo, laso alongle phelang pachun thekthedetlo, asim sat paklang thekthedetlo. Sitame la-an ke netum pusi alanglitum ta raibomlo. Mo nesu nesu adin, non le netum thekthe pusita, non netum kasilet pusitame, nesu nesu adin abang ke, lake silet verve abang ta ason ason. Non ta kedamtang angbong alanglitum tekanglo, ba alanglitum jong tekanglo, non aso aso atum ke bang ason ason non nangklembomlo, inut banghini ta ladak pen ta, tebok terai a private school kedun pen ta alanglitum ta thekbomlo, pen rebomlo, lasonsi kaselet abangke nelitum ta klemkledetlo pen nelitum ahok non abangke nelitum longle phelang nangji lapen longle phelang kedo-an ta nelitum kevarji aron ave, athema Karbi Anglong angbong ta ahin ahin nelitum arjulong lapen theklong pen ahin ahin penta konane longle konchet, konane longle chejordet pu lahai asong dovik, te labangso asong aphan nelitum neneng dokde, Karbi Anglong pulo tangte Karbi hiansi dun nangji pen Karbi atumsi ajat arai ta long nangji pu alamsi nelitum ta kamatha dam pen non pini arni ladak ta Sainik School abong ta alanglitum pulo, mane bivekpo, bivekpo pusitame Karbi Anglong arat atum ta penang an kipu do, labangso Sainik School ke Karbi atum kerengji atovar ave pusi pu, lasi labangso a Sainik School abangke nelitum ahin pen abangke alanglitum biji pusitame lake nelitum ta penang an akachesong padoponji pusi nelitum nangli parjudunlo. Penke lason thakthaksi Karbi Anglong angbong non labangso amethang akhei chidun nang, methang akhei longle pavir nangne pulo, nonke dak Langlokso laso a-committee atum ta pulo, itum dak Karbi loksi kedolo, Karbi saidelo, apot ilitum bang kaprek aphan ke van nangne pulo. Sitame non labangso Sainik School bilo pulo tangte, lake ahok bang aso aphan kechak kangtung atumlo pusi nehin pen kepudaklo. Bang aso atum bi nangne, bang aso atum pavang long nangne, dak Langlokso angbong ke khei kangthim lang pusi chipuver. Tame non khei kangthim angbongsi bang aso aphan nangkejokji, dak nangkebi-uji abangke nelihin penta lake chedondun thekthe pen nengdokde, neli lamthe pu-an si ingtonkoklo, kardom. Nelitum dak sorlo atum pen sitame isi nelitum pini social media along nangchethandunji alam ke lapulo. Arnisi tarik 23 arni LAMPS along Farming Society asor alanglitum press meet kechipi alam. So press meet chipi alam alanglitum kaningje dam kechokche dokok apotsi nelitum dak Nihon Phule asor arat atum sitame press meet chingni nangkoklo. Lasi alam abangke nelitum kipudamji abangke lapulo. Ladak alanglitum press meet kangni bom ahut Farming Society asor alanglitum kethek kere atum do-an chingrumsi alangtum press meet chehang along lam kaningje kechokchedet alamsi nelitum non, nelitum sitame press meet ingni nangkok, athe lam voi kipidunji aphansi nelitum non social media chehangsi nelitum nanglitum aphan nangchethanji aphansi nelitum chingrumlo. Lasi non abangke nelitum kipudamji abang lapulo. Alanglitum nelitum aphan, nelitum sitame kethek kere atum aphansi keduk atum ke ba kachinine atum ke kachokha. Chokha pensi nelitum do, monit atum ke kachakha seroi kacherap henlo kethenei. Lasi laso angbong sitame nelitum aphan nangkiputot alam dokok apotsi pini nelitum sorlo atum sitame chingrumdun nangkoklo. Alam abangke chingrumdunde nangji pulo sitame junudak nangkipu apotsi nelitum sitame sorlo atum sitame dodun nangkoklo. Lasi alam abangke lapulo nelitum aphan nangkipu alam. Farming Society asor, athepi abang Farming Society asor lo sitame nangkipuvek abangke alangli amen ta neli pudetpo. Sondor Kramsa, nangli lam kaningje chokchechetlo. Athe monit atum ke keduk aphrang pen ta nelitum pulo, keduk keplang lake chepinpia nangne. Monit atum ke iri munjong kachingdonde ason, iri son thakthaksi keduk adopo, keplang adopo. Lapen choklembomsi monit atum kerenglo. Lasi kaselet tangho, kachinine tangho, kelu kelom tangho, keduk arat tangho puke monit atum chipu nangne. Nang inut theklo, nang inut relo, torrelo, mesenlo, chorolo. Tame nang kethek kere abangsi monit atum aphan ke tha nangji, pere nangji. Nang kethekchet abangsi kelu atum aphan ta tha nangji. Kechokche angbong an ta methanpon nangji, kerapdun nangji abanglo nangli. Inut arpu dolo. Tame nelitum aphan nangkipu abang nangli chokche. Nihon Phule asor ke non inut banghini si kechepangtang. Ove kimi atum si chepangtang, aban atum aphan ta bo-an. Lake aban avelo, kimi avelo, ove kimi avelo, bo-an ba, ove ban avelo. Athe kopi apotsi nelitum chepangtang nangkok, elongle dokok, ebhiti dokok ajoine si chepangtanglo. Chepangtanglo, athe nelitum ta neli hem neli ri nangkok mati. Nang inut thek, nang inut nangli hem dolo, nangli ri dolo pu aling le, monit atum ke nangli ta. Nelitum nangrengdunde, amuka atum ta nangrengdunde, maju ta rengre lake monit atum ke. Ke nelitum aphan nangkipu pilo Nihon Phule asor kaselet. Non chepangtang jonglo, klem klemkle ta theklonglo bo. Ihan aphu le asor kam klem klemkle theklonglo bo, ahem lang amtha, ari lang amtha pu. Lake ehem eri kechelang akam kali. Nelitum ta thek an ri an pen ke, nelitum ta kereng nangji avarsai, kachepethek nangji avarsai ke, nelitum ta chinilo, neli phu dolo. Nangliphan nangpu nangkok athe ke, aphrang arni, tarik 7, October tarik 7 arni, KSA atum kevang arni, nangli laso arni ta lam nangji chokche. Ako aphrang phasa arni abangke hala, kopulo kopuji, Langlokso hala, Lemsa hem along meeting kedo arni ta nangli chokche. Ako non ta nangli ako chokche tanglo. Kopi pusi nelitum aphan nanglang rem, nanglang rem arelo keduk apot. Nanglang rem are nangne, nangli ke nanglang rem pu chinidaklo. Athe bare bare ke nangli eson son alam nangri remde nangne mati. Nangpu lemde nangne mati di. Nangpinper lemde nangne mati. Nelitum ta keduk pu ta bang akhi choche ke. Eri hongkep pen choklem si nelitum ta kecho mati. Nangli hem nangchohanghe ke. Nangli building kimlo, nangli theklo, nangli inut aketheklo, nangli inut asagurilo pu ta. Arnisi bang nelitum aphan nangli nangrap do ma ave mati. Nelitum ta methang akhi pensi choklem bom chobom dam bom. Non ta hala Lemsa along ke nelitum aphan ko-an nelitum ketherak nang neli nanglitum, nangliphan nangchedan mati di, nangliphan nangpu ke neli. Son chepinper nangne pu. La-anchot ta kalilang. Tarik 7 October tarik 7 arni, gaonbura hem kevang arni ta, nangli nangpu lilo. Laso apotsi neli pulo, lata chepinper nangne. Keduk keplang alam ke pu. O nangli nangpulo nangchesekarlo. Lake chediya nangne. Lahai ke ningjelo, nelitum ta ningjedetlo ba neli ta ningjelo lapulo. Mane nangpinper lang mali henten pu. Nelitum, nening ke-oi onglo, sitame nangliphan diyalo. Nangdiya pensi nelitum dokliplo. A nangkediya pen dojoi pu ma pu ako non ong juno ong nelitum aphan nangpu. Anke non ke ahem ke barak ta ho, kam klemkle ta ho, inghan phule asor aphan lang amtha ta ho, ko-an pen kedo si pute. Do pute nangli hem nangchohanghe mati. Nelitum ta lasi. Non adon tin ta nelitum jo osomar school chopadun. Non ta nelitum private kechopadun ase idon don alongsi nelitum bang thom bang phli an chopadun. Ante nangli nangraplo ma, nangrapre mati. Nelitum ta lake klem kedam. Kopulo neli methang choklem chodam pensi nelitum ta lahai osomar tame chopathek cheparelo. Lahai pensi nelitum ta ko-an fee he ta chepilo. Nangli along nangkehang, nangli along nangkeningri, nangli hem kevangsi nelitum ma chohang ave mati, nangli nangrapre ke. Keduk pu tame nelitum akhi, nelitum adat pen, nelitum choklem chodam pensi nelitum choklem chodamlo. Chepathek chepare-inlo. Ako nelitum ta neli phu dolo. Ne osomar aphan ke nangli nangpulo. Rikong vervot pa-i ma, han pari lang ma, han pajor lang ma pu nelitum aphan anke juno nangpu tame. Nelitum ta neli osomar aphan han pariji, pangdaji patuloji, rit nangpanong doreji pu ke nelitum ta ning hanghelo, pathekji pare pu alamsi nelitum ta chopa school hai ta kechotoidunlo. Ko-an ne keduk tame thek nangji re nangji. Bang ason longdunte, bang ason thekdunte, bang ason redunte pusi nelitum ta ave sile tame chongda chot tame nelitum ta school hai ta chepadunlo. Ko-an ne kehela keduk, nanglitum chinilo. Ahoklo bang ta kethek angtunglo. Itum ason kethek angtungsi bang ta la-an chepaduklo pu. Nangli inut a-Karbi, inut kethek kere bang pute buji tha he. Asap buji tha he. La-an ke nangli nangpu nangji ta akam ave. Nangli ke non nelitum aphan nangkepinper ateng ke nangli thek nak re naklo. Nangli jongsi inut kethek kere bang, khei aphan kachinghon, Karbi aphan ke Rong Ar-e alongle ta longle, rore, Belangbong alongle ta rore. Sainik School ke nelitum nangbivekpo, madu ta nangkhamkhe un-e. Nangkhamkhe un-e pu ke nanglitum pudet. Ahoklo khamkhe un-e, nelitum ta khamkhe un-e, nelitum kakhamkhe pu ta ave. Nelitum akhamkhe ke nelitum aning dokde ke nelitum alongle phelang along ke binangne, bidorde pu alamsi nelitum akhamkhe report nangkepidun chot. Sitame nanglitum abang ke ladak Inghan Phule alongle ponpe pu Sarthe Tokbi arong abang ke namjola chethangdunlo. Sarthe Tokbi arong ke Sainik School bivekpo. Te Inghan Phule alongle ponpe Sarthe Tokbi arong se Sainik School bivekpo, khamkhe un-e. Latong nanglitum khei a kachisong lo ma, khei amoi arbung lo ma, nanglitum kachinghon, khei atum aphan kachinghon pu alam te lahenlo ma. Si neli kachinidam kangtung ke lapulo. Nanglitum ke, nanglitum ko-an ma kaningje, nelitum ta lason thakthak si nangningjedunbomji, nelitum abang ke ahokpet pen thekthekthe pu abang si nelitum ke ningjeji. La Sainik School pu abangke nelitum ning kedokde ta kali, kekhamkhe ta kali. Thedak inghan phule Sarthe Tokbi arong pu abangke Sainik School abangke binangne, ma bilongle pusi neli nat pen ke lam paklangdunlo. La-an pensi neli lamthe rip ikcheklo. Paklanglo. Hala kachibhong kecheng ahut alanglitum laso apurta konatsi kangbo choklo, konatsi kevir choklo. Lalo isi neli kipu dari abangke. Pen isi abangke alanglitum non aphor non 23 arni alanglitum paklang abangke neli nat pen pudam abangke lake chokche. Nelitum aphan nangkeber itot, nelitum aphan jakong pensi nangkethu. Pen ekta alanglitum chipulo, ye, netum ke area kechortang do. Area kechortang puke chinidunde, thekdunde. Halaso ahut pen ta koson men nangkechorlo ne. Ta arnisi alanglitum media along kachepaklang ateng ke, ihi nat ke Muni Teron pulo, ihi nat ke Babu Tokbi, ihi nat ke Langlangtang pusi pu. Halaso abang ta chokdamde. Belangbong aphan parlo le pulote Langlangtang kosonsi kelepo. Pente inghan phule aphan ta rore si pu dak tovar penlo. Pulote dak kadokave solangdo Karbi atum ta dak mathatha. Inghan phule along le ponpe, Belangbong parlo le, ihi rong ar-e along le ponpe, pulote dak 3000 bigha ke alanglitum konat pensi kelong ma laso 3000 bigha ke pachinitha. Lasi ako pudamthuji, laso 3000 bigha ke alanglitum dak Farming Society kechoklem along le ke pundet setame 30,000 bigha kedoji kalilo, dak ke 100 bigha ta doma ave ma. Lale nanglitum dak mathapon ingo. Lasi dak angbong ke alanglitum Farming Society atum abang ke hako penta neli ta chinidun papri papra a-system lo, allotment chot patta long un-e. Lasi non ke alanglitum patta do pu ke alanglitum la non kedin angbong chini itum charvo sai angbong si alanglitum bonai dam pensi laso patta ke paklanglo. Pente isi neli kipudamthuji alangli Kramsa sangho kaningje kang abang chokche, chokche pu athe ke alangli Kramsa sangho ke inghan phule arat aphan ke phere dorde pu. Nanglitum Karbi kachinghon angthek lo ma la phere dorde pu kipuji, kipudam abang ke, neli nat pen kipuji abang ke. Nangli Karbi atum aphan kachinghon angthek tong lason kaningjelo ma? Ma nangli koson pensi jakong horang pensi nangli kaningjelo ma? Inghan phule arat aphan ke phere dorde pu. Lalo isi ke, lasi neli kachini kangtung ke lapulo, nangli khei aphan kachinghon tong kaningjelo ma? Ma khei aphan Karbi aphan kachinghon he tong laso alam kaningjelo ma? Lalo ithe ke. Ako ithe dolang neli kipudam kangtung alangli Dera sar. Dera sar kepu abang ta nelitum si kengpak kachibidam aphranglo. Hadak ke monit ave. Monit ave pu ke nanglitum kipudam nangji, kipudam ke nelitum abang ke lake nangliphan chokche pusi puji. Ake ha Dera asangho. Then nelitum dak ana ningkan pen dolo, nanglitum alam pensi nelitum dak rong kemanlo. Keman pu athe ke kopilo neli nangliphan pang pachini athe ke dak nanglitum si halaso aningkan halaso duhu nanglitum si rong chingrum nangji pu alam nanglitum masi notice nangpalelo, alo nangpale si nelitum dak rong chingrum. Nanglitum hapu nelitum non so alongle chihuri sai ajo ta nanglitum ta boha nangdolo, nanglitum aphan ta nangsik nangdangpi kecho kejun kadokave nelitum nangrung thai. Halahai ke nanglitum chitengne dan ma, nanglitum khei aphan kacharjap pu lapu henlo ma? Karbi aphan kachinghon nangji angthek lo ma? Lasi nanglitum aphan nelitum ko-an lone dak, nelitum arkiduk kesung, army police pen ko-an arkiduk kesung sitame nelitum arjap thip pen nanglitum aphan nangchinghon nangchisong do. Nanglitum dak inghan phule pen ke isonat angthek akejunno nanglitum chelong ponpe song atum do-an anta neli Phangcho sangho anat pen ke ningjelo. Nanglitum dak ana ningkan ningkan 60 nanglitum dak kedo sitame nelitum anat pen thang objection nanglitum aphan nangpidunde. Lasi neli pudamji abang ke nanglitum tong kengpak kachibi aphrang ma, nelitum tong dak kengpak kachibi aphrang ma? Lalo. Lasi nangli jongsi Karbi aphan, khei aphan jongsi kachisong binong pute nangli laso alam abang ke ningjejedet nangji apotlo, neli nat pen kipudamji abang ke. pen dothulang. Ithe alam abangke Langlokso Farming Society anat pen kaningje inut alangli dolang, Kramsa Sangho, alangli ningje abangke lapulo, dak ke donthom ret hako ke. Hako donthom, ahok mani lake nelitum ta donthom do, Phangchohem, Behem, Tokbihem pu. Oh, Hansehem pu. Halaso alam abangke ahok lo. Monit atum ke family kachepatheji ba rong kachepachanji pute idon vet ta klo damji, donni vet ta damji, ba inut vet ta damji, lasonsi hadak rong chanbomsi rong pusi pulongji. Nanglitum Chinthong Ronghang atumsi ne than kanglo. Voroi phakroi pen donthom ke gaonbura man un-e pu. Nanglitumsi keningje alam lo. Nanglitum kopilo laso alam chetengne dan ma? Nanglitum khei kachesong lapu henlo ma? Neli nat pen kepuji ke lalo. Nanglitum jongsi ahok a-Karbi, ahok khei aphan kachinghon pulote, laso alam abangke nanglitum ningjejedet nangji ma pusi neli nat pen kepudamji. Lasi non abangke angdungthu abang neli damthu ke lalo. Sainik School nanglitum pulo, Inghan Phule alongle ta rore, ke Rong Ar-e alongle ta longle, rore, Belangbong alongle ta rore. Sainik School ke netum nangbi-vekpo, madu ta nangkhamkhe un-e. Nangkhamkhe un-e pu ke nanglitum pudet. Ahok lo khamkhe un-e, nelitum ta khamkhe un-e, netum kakhamkhe pu ta ave. Nelitum akhamkhe ke netum aning dokde ke nelitum alongle phelang along ke binangne, bidorde pu alamsi netum akhamkhe report nangkepidun chot. Sitame nanglitum abang ke ladak Inghan Phule alongle ponpe pu Sarthe Tokbi arong abang ke nam jola chethang dutlo. Sarthe Tokbi arong ke Sainik School bivekpo. Te Inghan Phule alongle ponpe Sarthe Tokbi arong se Sainik School bivekpo, khamkhe un-e.